representativo en nuestra comunidad. Queremos ahora sí que agradecer al compositor y que escribió las letras tal y como dice. Yo creo que nos sentimos muy orgullosos de donde vayamos, nos piden la música, nos representa y está de más decirlo, ¿no? Yo creo que los que están aquí han compuesto y han descompuesto, ¿no? Pero es mejor componer, es mejor componer. Y yo creo que hoy en día tenemos que saludar con mucho gusto a la familia Bautista Ángeles, que nos dio a conocer la teodora del difunto Marciano Bautista, con la choza abandonada. Yo creo que estamos, seguiremos y vamos para adelante, San Isidro. Y con eso, vámonos.